Padon Solinay naguna padon. Padon Solinay naguna padon. Okay, bad start one ha, bad start. First hit underbone open. First hit underbone open. Nadire second kin welcome Dibon. Padon Solinay Philip Pibilio. Dip. Okay, aga bad start man ganin na starting gate samot nag wala starting gate. Di ba? Padon Solinay naguna padon. Ikadua si Philip Pibilio. Philip Pibilio ikadua. Ikatulo Jeep. Ikaupat Kin welcome. Ikalima si Dibon. Mga mamaw. Ikatulo si Kin welcome. Magmaganay Padon Solinay og si Philip Pibilio. Kin welcome ikatulo. Dibon ikaupat. Philip Pibilio ikaduha. Sinabot. Kita. Bakbakanan sa padulog si Philip. Kani, sityo rani nga lug. Idulaan, pero na mga mamaw, Thunderbolt. Grabe Philip Pibilio mangurbada. Ikatulo Kin ikatulo. Nidikit na si Philip Pibilio ni Padon Solinay, nidikit na. Grabe pagpagana yoy. Kin welcome. Grabe matirang matibay kay mga tirada sa mga rider nga gahi. First hit pa niya. Okay. Padon Solinay naguna, ikaduha si Philip Pibilio. Ikatulo si Kin welcome. Ikaupat si Dibon. Ikalima rin si Dip. First hit, underbone open.